Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Halo basudara, iya, su lama lai baru katong dua mau upload video vlog ini. Dan basudara dong tau sandiri ini efek dari COVID-19 juga. Hari ini katong mau sedikit refreshing katong punya diri, punya otak, karena sudah cukup lama katong di rumah, seng kamana-mana. Beta juga setiap waktu agak sedikit sibuk. Jadi hari ini baru katong mau refreshing. Basudara, beta perlu bilang satu hal, jang lupa selalu jaga kesehatan, selalu pake masker. Mana masker? Ada, nanti masker ada. Ini maskernya. Itu maskernya ada. Ya, tetap katong pake masker, jaga kesehatan, lalu jang lupa cuci tangan, jaga jarak, jaga jarak. Ya, jadi katong akan sedikit melakukan perjalanan ke arah hujan. Hujan kombali, ya. Maklum, musim hujan, katong akan melakukan sedikit perjalanan ke arah Latuhalat, refreshing lah. Sekaligus beta mo kas tunju buat basudara dong bagaimana kondisi Kota Ambon, tempat wisata di sana. Semoga semuanya bisa berjalan dengan lancar, katong bisa kasi tunjuk yang baik-baik buat basudara dong samua. Terakhir, terima kasih untuk support basudara buat channel ini. Jang lupa like, komen, subscribe, dan share juga basudara. Oh iya, jang lupa subscribe juga Ella pung channel. Ella pung channel apa? Ella Tetelepta. Jang lupa subscribe Ella pung channel juga. Itu melihat Ambon dari sisi apa? Estetik. Estetik. Oke, basudara, seperti apa katong pung perjalanan hari ini? Check it out. Check it out. Enjoy the vlog. Masker mana masker? Ada, cepat ambil. Pake skali. Hand sanitizer juga ada bawa. Mana, bikin betul. Satu. Hand sanitizer bawa? Ada. Oke, siap. Ronda dulu, ronda. Empat, musim seng ujang. Satu lapis. Satu, beta pake dua jua. Dua lapis. Mantap. Mantap. Jang lupa pake masker, jaga jarak, cuci tangan. Oke. Hah? Ini sebenarnya katong mo pi mana ini? Ini katong mo pigi di Ratuhalat. Biking apa? Mau refreshing. Hah? Refreshing. Mau mandi-mandi pante, mandi-mandi ombak. Resepsi? Refreshing. Pakai masker, jaga jarak. Ini gedung apa? Beta basah. Beta mau basah. Berapa tuh? Wadaw, wadaw, wadaw. Beta su sampe di Nai-Nai. Ini arah lalu? Iyo. Coba. Iyo. Kenapa? Su salah jalan. Salah? Iya. Oke, setelah katong putar-putar, akhirnya katong sampai di sini. Ini bisa dibilang ini katanya Goa Bunda Maria. Ini beta juga baru pernah sampai di sini. Sepertinya ini tempat ibadah orang Katolik. Seperti apa nanti katong lihat. Akhirnya sampai juga. Jadi mau jalan dari mana tadi kok? Seng tau, katong salah-salah jalang. Salah jalan. Apa itu? Katong turun di pante itu. Buka jua. Ikan itu seng, ayang-ayang samua su abis. Oke, sekarang katong di mana, Gafriel? Di Goa apa? Goa Goa Maria. Goa Maria. Nah. Ini, nah, suasananya. Beta jua baru pernah sampe di sini. Ini Goa Maria, dia terletak, kalo seng salah di sini nih, Dusun Air Lou. Nah. Ini ada. Nah, sana itu, yang di sana itu Pantai Ratuhalat. Yang nanti katong rencana ke sana, tapi karena ada ombak, ada apa, hujan, jadi katong belum dapat ke sana, katong baliknya ke sini. Nah, tapi nanti habis ini mungkin katong mau turun ke sana. Ini lebih ke tempat apa e? Kayak salah satu tempat orang Katolik. Dia modelnya sama kayak Gonzalo di Karpan. Nah, kayak tempat-tempat ibadah khusus gitu, perenungan untuk orang Katolik, yang nanti, yang orang Katolik, basudara dari Katolik yang nonton video ini mungkin bisa komen kira-kira tempat ini apa begitu untuk basudara yang lain yang pengen tahu, karena di sini tempatnya bagus. Salah satu tempat yang cukup bagus. Nah, di sini juga dong menyediakan gazebo, ada tiga buah. Sana satu, ini dua, lalu tiga, oh, ada empat. Sana juga ada satu. Gitu. Nah, ini katong mau apa, Fil? Lihat semacam diorama perjalanan Tuhan Yesus selama masa hidup. Nah, ini si kecil ini yang nanti antar. Tour guide. Dia jadi tour guide. Ini pertama apa? Pertama, Tuhan Yesus berdoa, pas Tuhan Yesus bale lai, dan dong su dapa tidor. Oh, ini, oh, menurut Fiel ini, nah, ini Tuhan Yesus berdoa, Lalu katanya balik lagi, murid-murid sudah tidur. Oke? Subscribe supaya dapat video yang terbaru dari Akul. Oh iya, iya, iya. Siap, siap, siap. Siap. Jalan lanjut. Lanjut. Lalu ke mana lai? Ke bawah. Ke bawah. Jang pegang tangan, jaga jarak, jaga jarak. Jang pegang tangan, jaga jarak. Jalan. Jangan. Jangan. Oh, ini turun-turun. Pegang tangan. Dan ini. Terus? Yang Tuhan Yesus sudah dapat ikan. Tuhan Yesus sudah dapat cambuk. Bukan dapat cambuk, boy. Cambuk. Ini bukan. Ela, ambil pakai itu, ambil pakai itu foto. Oh iya, ini, oh iya, Yesus dihukum mati. Ada dia punya itu di bawah. Yesus dihukum mati. Ini Jadi di sana ada lagi. Kalau beta seng salah, ini Yesus di hadapan Pilatus kalau seng salah. Lalu dihukum mati. Ela ada rekam? Ini dihukum mati. Oke, lanjut. Fiel, ke mana lagi? Di bawah. Di bawah. Ini jalan air. Pegang, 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 pegang. Ela pelan-pelan, Ela jatuh, licin. Jadi, jalan lagi. Ke kiri, ke kiri, ke kiri. Tuh, apa deh, licin? Sangat. Jalan ke bawah. Mana sih kita belok? Pelan-pelan. Pelan-pelan, licin. Oke. Sudah rekam, kan? Iya. Terus, Fiel? Ini apa? Ini Yesus. Memanggul salib. Yesus memikul salib. Ini Yesus dihukum lalu dikasih salib untuk dipikul. Disuruh memegang salib dan dipikul. Beta pake se HP sudah, supaya abis itu langsung baru satu video sa di sini, supaya jang kirim setengah mati lah. Oke, jalan. Kayaknya dia belum dapat file. Oke, kita jalan ke sana lagi. Lanjut ke sana. Dan ini Tuhan Yesus jatuh. Tuhan Yesus, ini Tuhan Yesus dipukul. Dipukul dan karena sudah tidak kuat lagi. Ini dapat pukul? Ya. Dipukul dan dijatuhkan. Dipukul dan jatuh. Oh, di dia punya pelang ini, Yesus jatuh pertama kali. Nah, ini dia punya dioramanya. Keren. Oke, lanjut. Mungkin karena corona jadi belum. Oke, lanjut di sana. Kan belum terlalu bersih. Mungkin ada. Iya. Tapi ini juga beta sandiri, beta kurang tahu apakah ini dibuka. Beta kurang tahu apakah ini dibuka juga untuk umum ataukah cuman khusus gitu. Kayak wisata-wisata apa itu? Wisata rohani. Rohani, rohani. Ini sebenarnya belum buka, cuman ini orang yang punya, jadi katong Iya, Yesus bertemu dengan ibunya. Nah, ini Bunda Maria. Ini Bunda Maria ketemu Yesus dalam perjalanan menuju Bukit Golgota. Lanjut. Kita lanjut saja ke sini. Jadi, nah, jadi ini semacam diorama. Lalu ini, istilahnya apa ya? Wisata rohani di Ambon. Nah, ini kalau seng salah dikelola oleh basudara yang Katolik. Ini Tuhan, ini Tuhan Yesus dibantukan oleh Petrus. Salah, Simon orang Kirene. Yesus ditolong Simon dari Kirene. Nah, ini Yesus ditolong karena Yesus sudah tidak kuat pikul salib. Dan ada Simon orang Kirene yang dan juga ada orang dari tentara Yunani menombak Yesus. Oh iya, iya. Oke, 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 lanjut. Kita lanjut. Lanjut. Ini yang di, ini apa? Yang Veronica mengusap wajah Yesus. Veronica, Veronica. Ini dalam perjalanan menuju Bukit Golgota, Yesus bertemu seorang wanita, Veronica. Veronica. Dia mengusap wajah Yesus. Oke, yang sudah penuh darah karena sudah dipakaikan mahkota duri dan sudah dipukul, dicambuk. Oke, lanjut. Lanjut. Ini apa, Fiel? Ini Yesus jatuh kedua kalinya. Ini Yesus jatuh kedua kalinya. Oke, lanjut. Lanjut. Ini. Ini Yesus. Yesus menasihati wanita-wanita yang menangis. Nah, jadi di tengah penderitaan Yesus, Yesus masih sempat menasihati para wanita untuk tidak menangis dan lebih melihat anak-anak mereka. Oke, lanjut. Lanjut. Gaskan. Dan ini Tuhan Yesus ditombak. Ini apanya? Yesus jatuh ketiga kalinya. Oke. Tombak. Pum. Lanjut. Lanjut. Yang ini Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, apa, jubah Yesus dapat turunkan. Oh, ini dibuka jubah. Ini istilahnya, oh, bukan istilahnya, ini Yesus sudah sampai di Bukit Golgota, lalu proses pertama dimulai. Buka jubah. Baju atau jubah Yesus ini dilucuti, lalu disiapkan untuk disalib. Yang selanjutnya, yang selanjutnya, Yesus dipaku. Yesus dipaku. Tangan dan kaki dipaku. Tangan dan kaki dipaku. Salib. Nah, ini. Yesus dipaku di atas kayu salib. Itu. Langsung kita gaskan ke bawah lagi, ke sana. Ambil. Ambil, Peter. Salibnya sudah didirikan. Oke, jadi, basudara, sebelum katong lanjut liat diorama yang lain, beta minta maaf kalo misalnya apa yang beta tunjukkan ini keliru atau salah, tapi ini adalah bagian dari penderitaan Tuhan Yesus di dalam hidupnya. Mohon maaf kalo apa yang beta sampaikan itu kata-katanya agak kurang pas. Yang ini, yang ini Yesus disalibkan. Ini Yesus, salib Yesus wafat di kayu salib. Antua meninggal di kayu salib. Lanjut. Lanjut. Dan ini pada hari yang ketiga, orang-orang menurunkan Yesus dan menguburkan Yesus. Iya, ini sudah sesudah meninggal, sudah wafat. Dan Yesus. Nah, kalau ini tempat jenazah Yesus dimakamkan. Ini dikubur, lalu nanti pada hari yang ketiga Yesus bangkit. Oke? Oke. Ya, jadi, basudara, itu yang beta perlu sampaikan tadi. Apa yang beta tunjukkan hari ini bukan maksud beta untuk, apa ya, untuk menunjukkan sesuatu yang beda, tapi beta mau tunjukkan bahwa di Ambon ada juga wisata rohani yang bisa basudara dong kunjungi. Nah, terkhusus yang ini untuk umat Kristiani dan umat Katolik di Kota Ambon. Oke, katong akan lanjut perjalanan. Kita lanjut perjalanan. Mungkin setelah ini akan mandi-mandi di pantai, nanti katong lihat. Lanjut. Kita lihat. Dadah. Oke, jadi tadi setelah katong dari Goa Bunda Maria, sekarang katong dua ada di pintu kota bagian atas. Nah, ini sudah random ini karena tadi katong jalan ada banyak tampa wisata yang tutup. Katong coba survei dan itu katong maklumi karena pandemi ini belum berakhir. Nah, ini beta mau kas tunju sedikit bagian atas dari pintu kota. Karena selama ini katong cuma bisa lihat bagian bawah, ini bagian atas pintu kota. Kayak Sprite. Itu bagian atas dari pintu kota. Ini katong seng berani maju karena licin. Ada pengaman. Seng ada pengaman juga. Nah, di bawah situ ada rumah-rumah yang biasa jual rujak, jual makanan Ambon. Nah, beta kas tunju lagi. Ah, itu dia. Ombaknya lumayan tinggi. Kita lihat sebelah ujung lagi. Mana tampa foto seng ada? Nah, ini dia pung tampa lumayan, lumayan. Ini bagian atas pintu kota. Oke. Nah, ini selanjutnya kita mau balik minum kelapa muda, pisang goreng, sukung juga mungkin ada, katong mau menikmati sedikit aja. Oke? Lanjut. Oke, katong sudah selesai dengan refreshing katong hari ini. Ini Ella su cape. Sekarang katong mau pulang ke Dah. Lala. Dah, jangan lupa like, Sudah. komen, Sudah, dah. subscribe. Dah.